CNE realiza atividade kolókiu nasionál kona-ba polítika podér lokál no desentralizasaun administrativa iha Timor-Leste. Sesta-feira ne'e, iha salaun apuramentu CNE Caicoli, Dili, Comissão Nacional das Eleições, CNE, servisu hamutuk ho Universidade de Dili, realiza atividade kolókiu nasionál polítika podér lokál no desentralizasaun administrativa iha Timor-Leste, ho nia subtema Programa Dezenvolvimentu Polítika Podér Lokál no Desentralizasaun Administrativa iha Timor-Leste. Prezidente CNE hateten, objetivu kolókiu nasionál ne'e hanesan programa edukasaun sívika ne'ebé CNE promove, hodi fó hanoin ba sosiedade no estudante sira molok tama eleisaun Kámara Munisipál. Importante ne'e ita bele konsiénsia ita-nia alin sira, estudante sira, sosiedade tomak, ita-nia preparasaun ba eleisaun podér lokál no munisipál ne'ebé sei mosu mai. Tanba ne'e maka CNE servisu hamutuk ho universidade rua, UNTL, ita dala barak halo liuliu kona-ba ita-nia preparasaun ba AJE. Diskusaun ita-nia hanoin, ita tama iha AJE karik aspetu saida mak importante. Atu esplika kle'an ne'e, fó mós vantajen no motivasaun ba ema hotu-hotu, katak mai Dili ita mai servisu, mas to'o tempu ita fila ba ita-nia fatin ne'ebé ita moris ba. Se hadau, se atu halo podér lokál munisipál, la'ós de'it fó naran de'it, mas substánsia husi ida-ne'e, ke rekursus umanus. Tanba atu hala'o servisu iha munisípiu, ne'e administrasaun, jestaun ne'e importante. Tanba ne'e ba alin sira ne'ebé foti kursu administrasaun públika, ida-ne'e vantajen boot para atu bele akompaña prosesu ida-ne'e. Komisaun Nasionál de Eleisoens hanesan órgaun independente ida, ninia funsaun importante ne'e maka halo edukasaun sívika, edukasaun eleitorál, halo mós superviziona prosesu tomak kona-ba eleisaun, i prepara kondisaun hotu ema bele kampaña ho di'ak, ema bele halo kompetisaun ho di'ak, para ita bele prodús líder nasionál no líder lokál ho kualidade ne'ebé di'ak. Diretór Jerál Desentralizasaun Governu Lokál iha kolókiu nasionál ne'e hateten, daudaun ne'e iha ona enkuadramentu legál tolu, maibé seidauk implementa. Podér lokál i desentralizasaun administrativa. Ita hotu hatene normas jurídiku. Ko'alia kona-ba podér lokál iha mandatu konstitusionál. Maibé faze agora daudaun ita la'o hela iha desentralizasaun administrativa. Podér lokál seidauk iha. Meiu podér lokál ita hotu rona katak enkuadramentu legál tolu iha, mas seidauk implementa. Ita-boot sira bele akompaña slide. Baze legál, norma konstitusionál mak artigu 5. Organizasaun territoriál Estadu respeita prinsípiu desentralizasaun ba administrasaun públika. I kontestu desentralizasaun podér lokál iha rai-seluk i kontestu Timor-Leste. Karik ida-ne'e implementa liuhusi estudu ida ne'ebé ke naruk i sosializasaun tenke to'o iha baze. Para implementasaun ita labele iha problemas ka buat ruma ne'ebé mak ita afeta. Ita haree ba kontestu Timor-Leste, lei iha i sosializasaun seidauk merata, implementasaun la'o daudaun. Ita garante ona katak kualidade de implementasaun ida-ne'e ne'e bele ka lae. Entretantu, iha kolókiu nasionál ne'e iha oradór na'in-tolu mak hanesan António Guterres, Diretór Jerál Desentralizasaun Governu Lokál, Komisáriu Komisaun Funsaun Públika José Telo Soares Cristóvão, no Tomás Lagundai, dosen pembinaan Fakultas Ekonomia UNDIL.